binanggaan ng pinwheeler. Inatrasan ng pinwheeler. Kaya naging problema niya yung chassis. Kaya ito rin yung telescopic ng barako, may tama rin. Kaya kitang kita yan. May tama rin yan. Nadami rin yan pag bangga. Kabilaan, may tama. Parehas may tama ang telescopic. Tama rin yan. Mahiling yan. Yeah! Naka-laser yan, naka-laser. Yan, chassis alignment Barako 75. Binanggaan ng truck sa likod. Di na po ang version vehicle kang sa tuyang vlog na ini po ay chassis alignment kang Barako. So, kung mailing nindo, bako kung suba-suba ang mag-align ng chassis. Kasi kay po wantang ilaag sa sarong bagay na kumbaga matringkahan siya na dahil siya makaero para mapaero ang sarong parte kan chassis, kaya masakit po para ambog na puzzle sa nadaang mag-align ng chassis. So duman sa iba na kamo nagsasabi na madali sa na mag-align, o sige kamo na ang maurag, kami ang maluya. Basta kami pinapailing ang samuyang talento kung paano mag-align na, so kaya aming ipailing sa indo na so inaabot kan sa muyang kakayahan. So kami ganito mag-align ng chassis. Bahala ka mo kung paano ka mo mag-align dyan. Okay, kung hindi nag-abot na naman yung bagong i-align na motor, Honda, sa agay mapailing tayan, sa aga na lang. So iniuna si Barakong Kawasaki, sinaatrasan. Kaya natiko man si chassis niya dahil naatrasan siyang truck. Kaya po ipaayos kasi may sidecar niyo. Kaya duman sa mga may sadiring motor dyan, mag-ingat po kamo mga kabakal. Yan, kung mahiling nindo, grabe ang pasir si Rip sa Irarom, mahiling lang na diretso, lintian na pagalo. Hiling nga daw nindo yan kung pasil yan. Hiling nga daw nindo, kami garo mga aking sadit, pasir si Rip kang laser sa Irarom. Si Rip sa ibabaw, si Rip sa Irarom. Kaya bako pong tabi pasil na mag-align ng chassis, nabibilot pati ko ay mag-Bicol. Pagka Bicol kaya lintian na pagal. Kaya doon sa mga taga Bicol dyan, shout out sa indo, mga lusi, mga manoy. Yan, nilingan ng saro tapirti ang patiritindog, naiiling sa video. Naiiling sa video kung isa nagpaparatrabaho, siya nagtitindog. Hoy, lintian Alex, nagpapatak ang metro, ang oras nagpapatak. Dalihan ang patiritindig mo. Ayan. Kaya niya po ay inalign me, halos sarong aldaw me, inalign niyo yung chassis na niyo. Kasi nag-abot niyo mga bandang alas 9 na ata. So pinuunan mi tolos para matapos tolos. Tangarig makadakol kitang trabaho. Kan sa kaaging semana maloya. So arog lang kayo ng buhay. Minsan dakol, minsan dikit. So then do expect na kami ay makwarta perme. Basta kami nagtatrabaho lang. Yun lang. Shout out sa inyo, boss. Tapos na si Barako. Okay na si Barako, okay na. Asimbol na tayo, asimbol.